Idemo vidjeti kome su ostali takmičari osim Mensure davali svoj bod plus i minus. Bod minus za ovaj put ću dati Hamustafić Albinu, nije mi izdopao njegov nastup, a bod plus ću dati Harisu Mujeviću. Svaka čast. Dobar dan. Ovaj put bit ću kratak, pošto smo svi bili izuzetno dobri i stvarno se bilo teško odlučiti za plus i za minus. Dajem plus Harisu, a minus ide Agi. Ove sedmice svoj bod plus dajem Amri, zato što je u zadnji čas promijenila pjesmu. Mislim da je predobro otpjevala. A svoj bod minus dajem Albinu Hamustafiću, zato što mi se nije svidjela njegova izvedba. Bod minus ovaj put dajem Albinu Hamustafiću. Jednostavno nije mi se dopala njegova interpretacija, a bod plus dajem Harisu Mujeviću. Nemam riječi, svaka čast, brate. Ove sedmice bod minus dajem Albinu Hamustafiću. Znam da on to može puno bolje, a bod plus dajem Amri Bratić jer mi se svidjela njena izvedba pjesma. Dobro, nekako uvijek čujemo iste komentare. Bod minus dajem ovome zato što mi se nije svidio nastup, bod plus dajemo ovo ili ovome zato što mi se svidio njen nastup. Nadam se da ćete malo proširiti te, da ćete reći zašto mi se sviđa, zašto mi se ne sviđa. Ali hajde da vidimo da li ste bili bolji u drugom bloku. Ovaj put ide bod plus Harisu. Konstantno je odličan. Svaka čast Harisi. Bod minus ide Muharemu. Može on to puno bolje, nije mi se svidjelo. Tako. Moj bod plus ide Edinu Naloviću. Jako lijepo. Bravo Edo. A bod minus daću Muharemu. Jer čini mi se da ovaj put Muharem nije bio Muharem. Nije bio baš na svom nivou. Eto. Evo ovako, ove sedmice dajem bod minus Adisu. Iz razloga što nekako bio mi je puno energičniji na probi. I mislim, pjesma mu je legla, sve super bilo, ali mislim da nije imao dovoljno energije da iznesem. Drugi put će biti sigurno bolje. A bod plus dajem Edinu. Super nastup, si nemate šta da kažem, sve čestitke. Ove sedmice svoj bod plus dajem Edinu Naloviću jer mi se svidio način na koji on izveo pjesmu. A bod minus, nažalost, dajem Agi Bašiću jer mi se nije dopao njegov nastup. Nadam se da će idući put to biti mnogo bolje. Bod plus dajem Samiru. Mislim da je najbolji sinoć bio. Bar po meni otpjevao je odlično. Zaslužio je bod plus. A bod minus, stvarno ne znam. Žao mi je, ali opet Albinu. Nemam neki pretjeran razlog, ali stvarno nemam izbora. Albinu.